Замас ши бутт хьалха дом стаг пострадать дина. Цу буьйсанехь дуьйна бо дӀаболийна. Полный договор посадка йицна, массарна чохь ремонташ йина, чу мебелаш йихкина, шайга условия йина. ТӀаккха дом даьгначу хенахь вай фондо цу буьйсанехь царна квартираш билгал а яьхна, цхьанне проблема ца хуьлуьйтуш, хӀокху шина баттахь царна чохь квартираш нисйинера, даа мала охьадиллинера, шайга условия яра. ХӀара дом тадеш, вай фондо за 100 миллион выделить дина, цунах полный тадина дӀахӀоттийна. Реза дуй шу? Реза дуй шу квартирехь? ЧӀогӀа гӀуллакх дина тхуна. Массара а тхуна мел дина. ХӀокху домехь мел волчо векаллин со хьуна тӀе а яйтина, хьуна Дела реза хуьлда аьлла. Хьуна массарна цхьаъ къастийна оцу. Ну, цара ахь ца аьллехь, царна хууш дацара, хӀунда ахь вара цу буьйсанна ваьча хьо банк Ӏаш мел ву. Да, и се даха. Амин. Амин. Дела реза хуьлда. Кхин цхьаннех цхьанне ара хӀума дац. Массо а зудчун боху. Дела реза хуьлда. Шайга Дала Ӏакъил дакъа шу. Дала дакъа даккха меттахӀотта. Амин. Дала тӀаьхье беттий. Тхайн ма хуьлда, лерам дела. Дела дуьхьа дина, аш дам дина, Дела дуьхьа дина, квартираш елла аш, хьалха хьайша, массо а ма дина. Тхо реза ду, массо а дом я мел ду, стагана хьалха ас доккху. Тхайн чу догӀуш хазахета, ремонт йина а хазахета. Двор нам нравится больше, потому что охьа меттиг хӀинца вел, цӀена двор ю, хаза, фасад чӀогӀа хаза ю. Да, подъездаш хаза цӀанйина. Первый дийнахь дуьйна дӀа квартираш елара, цу чу гуманитаркаш еара. Тхоьга хьовса-хьовса, оха де аьлларг деш, оьшуш мел долу хӀума дан а декхна. Тахана со чу еана лаппа аьлла ду, ала цхьа хӀума дац, Дела реза хуьлда ала доцург.